up, tell me where you are, tell me where you are. Summer nights, some red lights, and the shooting stars that break my heart. Calling you now. Әмеге сәлем. Біздің бұл тарихымыздың басталғанына 2 жылдан аз. Бірақ дегенмен, мен оны кездестірген сәтімді кешегідей елестеймін. Абай екеуміздің бұл өмірге басқан алғашқы қадамымыз, біздің әлі жететін жетістіктеріміз көп. Бір арманымыз және бір тілегіміз бар. Әлбетте, бұлардан барлығына бірге жетсеміз деген ойда. Мен оны бірінші рет көрген кезімде бүгінімде емес, болашағымды көрдім. Оның көздерінде тек шындық бар еді. Біз қалай асулардан асып, қандай қиындық болса да бірге жеңеміз. Мен сенемін, Райхан ата-анама адал қызмет ететін келін болуына. Мен сенемін, ол перзенттерімнің қамқор анасы болуына. Мен сенемін, ол мені әрдайым артықтауына. Мен оның әрдайым шаңырағымыздың тірегі, қамқоршысы, отбасымыздың берік түндегі болуына сенемін.